Indonézia apoia Timor-Leste tama ASEAN iha tinan oin. Embaixadór Indonézia ba Timor-Leste, Okto Dorinus Manik hateten, iha komemorasaun restaurasaun independénsia Repúblika Indonézia ba dala 77 ne'ebé ho tema Pulih Lebih Cepat, Bangkit Lebih Kuat hateten, iha esperansa Indonézia sei lori Timor-Leste tama ASEAN iha tinan oin. Tema kemerdekaan Indonesia tahun ini, Pulih Lebih Cepat, Bangkit Lebih Kuat. Tema ini sejalan dengan tema presidensi Indonesia dalam G20, Recovery Together, Recover Stronger, yang mengajak seluruh dunia untuk pulih bersama dan lebih kuat setelah masa pandemi COVID-19. Bapak, Ibu, teman-teman, tahun ini adalah tahun bersejarah bagi kita, Indonesia dan Timor Leste. Selain 77 tahun ulang tahun kemerdekaan, ini adalah 20 tahun hubungan diplomatik Indonesia dan Timor Leste. Dan juga kami telah melakukan beberapa pelatihan-pelatihan, beberapa minggu lalu ada pelatihan Bea Cukai Timor Leste ke Indonesia. Dan harapan kami tentunya hal ini ada kaitannya juga untuk peningkatan kapasitas building untuk Timor Leste dalam bergabung dalam WTO dan ASEAN. Okto Dorinus hatutan, iha tempu badak sei lori diplomata Timor-Leste sira ba iha Indonézia atu tuir programa durante fulan tolu, liuliu ASEAN nian atu tuir programa antisipasaun moras animál nian iha fronteira. Indonézia esforsu maka'as no nafatin apoia dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste bele sai di'ak liután. João Carlos, GMN.